mewn castell gyda Medrod a Gwalia. Medrod y gath. Castell yw hwn, pob modfedd a llath. Dyma fy nghastell a fi yw ei gath. Cwtshys gan y merched. Pysgod gan y marchogion. Dydy bywyd yn y castell ddim yn ddrwg o gwbl. Mynediad i bob ardal 24, 7. Dyma fy nghastell, fy narn o'r nefoedd. Heblaw am y chwain. Sgrialu a chrafu. Daliwch eich het, ddynas! Daliwch eich het, ddyn! Aros! Mae'r crafu i gyd, y cosi yn heintus! Roedd Medrod yn slic. Roedd Medrod yn lanach. Roedd Medrod yn hip gyda'r bobl, gan fod Medrod yn fwy cas. Lladd llygod mawr a bach i gadw'r castell yn iach. Tan y broblem gyda'r het a'r llygoden fawr. Fiw! Dydw i ddim yn lygoden fawr! Gwych! Gwych! Dim ond llygoden dw i! Tan y broblem gyda'r het a'r llygoden. Gwalia'r llygoden ganol oesol. Gwych, gwych! Dyma fi! Daliodd Medrod Gwalia o dan het. Galla'r het neidio. Galla'r het jeifio. Roedd ofn ar y bobl. Mae'n ddewiniaeth. Mae yna wrach yn y castell ac mae gen wrach het. Dal y gath! Dewch o hyd i'r wrach! Roedd Medrod yn gyflym. Roedd Medrod yn chwim. Roedd Medrod wedi diflannu mewn fflach! Pa het ganoloesol yw'r het i chi? Gyda rhubanau? Gyda dirwisg? Gyda chlychau? Fy nyluniad canoloesol.